Sedang Iwa Diana lawan Sumadi. Monggo, monggo sira Batara Indra. Oh, Déwa Ratu Agung. Ten ja amat-amat, ten ja amat-amat liang padéwékan. Napi té mawinan? Napi té mawinan? Sesuka titiang ngiring ngraga riki ring Mangupura. Waduh. Kuati wareg tan pun ada buah dening anggo padéwékan titiang. Sesuka titiang ngiringang bani. Wih, Déwa Ratu. Gustiné mautama, ririh wikan. Taler ngiringang pepatih-pepatih Indoné. Puh. Ksatria mautama. Tambeng wijang mautama. Nika sané mawinan. Lega liang padéwékan titiang. Wih, Déwa Ratu. Yo. Yén kéné, Dik. Jeg 6 bulan nyak ngayah. Ngaksini nyingakin penabuh-penabuh tiang. Wih, Déwa Ratu Agung alep bagus mawibawa. Kepluk tangan, nah. Orang bagus. Ah, nganggo. Misi sumpang bunga jepun. Wih, Déwa Ratu Agung. Jeg inget penugasé Nu Truna. Kekéné san bagus tiang penugasé Nu Truna. Jani sekat tuuné jeg ngelekang tiang. Napi mawinan? Napi né ngrana ya? Ulian tiangé, kurenan tiangé cemburu. Niki ampura resep sareng semeton titiang lanang-lanang. Risampuné marabian, ampunang bagus-bagus anggo ragané. Pang sing well kurenan. Dek dong nang. Bagus. Kalau udah. Gede. Penabuh luar biasa. Nggih, durusang wédang, demen. Nggih. Tunas tepuk tangan untuk penabuh druwé niki ring Sulaan Peh Déwa Ratu. Jak ijo ngayah sing maan penabuh cara kéné. Sing ada keplok tangan ini. Banyak jarang sing ada. Wah, laju deh. Nah, dan kenapi? Intiné bersyukur. Sampun prasida antuk titiang ngaturang ayah-ayahan. Kénten pun. Napi té makada titiang seneng ngaturang ayah niki. Satu, penonton luar biasa. Yadiastun jam sampun wayah tetep penonton. Nika sané mawinan titiang seneng ayah niki. Nomor dua, penabuh titiang, puih, jeg canggih-canggih. Bagus-bagus. To ané madan Yuda Bicik paling bagus uling tuni tepuk. Oh, misi masumpel, apa adané to? Pacet. Oh, udeng-udengané cek, luar biasa. Tepuk tangan untuk Yuda niki, ngulung inspirasi niki. Wih. Ini ada itu. Ma Yuda Balun. Dapiak, dah coba. Intiné to, Déwa Ratu Agung. Rauh titiang mriki sing padidi dan peraka ngajak adin tiangé Ketut Kartalo Inang Malas Ratu. Tut! Tut, pesuang iban ci, Tut. Pas sing ngalang lemah gumi. Sing tawang bo lemah né, Beli. Nah, kan nu lah peteng adané pencamé nu lemah. Oh, men jamé bo liwat. Jam bo liwat. To bo lemah adané. Saja. Oh. Pasti mulian ci aja beli bini. Ubin lantas galang guminé. Nah. Saja, pesuang iban ci. Endap nak beli cangkal pesu. Nah, bo beli bo ngantosang ci, beli tuni né, Tut. Jegeran beli, jeg males kéné aja. Kenalin. Idup menang sengsara. Bah, jeg pragat gending mondong sengsara. Tangguang beli. Jeg uling pidan ci ajang ayah wah totoang gending ci, Tut. Oh, bapak kéné badan progino bertua-tua. Apa to? Keginan ané lénan sing ja petu ban melajah, nih. Woi, saja. Ngelah modal gending ngebesik yang terus to badan gendingan. Jak kanti-kanti to jak pomat beli ning gendingé to. Yén cang sing magending sing ayah, ben cang beli. Saja. Imang ngigel nang harus magending. Oh. Nah, lah udah. Aduh, dewa. Aduh, Tuhan. Nah, sada munyi ci, Tut. Aduné tiwas, aduné sugih, mula di bumi ini. Bangsa imbang. Bangsa imbang. Bangsa ngani tegah, terus tegah, anu bener, terus. Saja, bener, bener, Tut. Ada keseimbangan. Saja. Oh. Bener, sing ada, anu kuat, deh, orang anu. Terus sugih. Ah, saja. Bener. Ah, udah, ah, udah. Kayak berasa. Ayo, cepet ngapain bagian cek nyongkok di warang, sing ngelah gaé. Tapi jangan nyelek-nyelekan timpal, ngerti? Dampar tangga kopi ini ambilan ukuran timpal, jadi nane tuh. Ah. Gitu, Bu. Gendingin, gendingin, gendingin. Dot, saja benar, Dot. Pangupa jiwa nih. Celaka pangaduh bekelang di berdua nih. Ah, saja, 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 Don, saja, Don. Guling, selidan mapayas jam. Guling jam 6, Don. Semengan mara pesu. Semengan mara pesu saja. Begini semangat. Tapi kéné udah mending beli, Don. Oh. Semangat ida dané kramané dini di Sulah. Oh. Terutama penabuh mula Saja. Luar biasa. Saja. Terutama Déwa Rumbiak. Ah, niki mana kita, Don? Rumbiak, udah masuk. Baru tawang, Don. Yang sing tu diundang orang ke mana Rumbiak mana? Rumbiak. Rumyung. Oi. Oh, niki. Ane, oh, niki Rumyung. Tawang tiang ada mengaes ada. Ada anu ni Naruto. Déwa Naruto. Tuh, ni mawinan beli ngajak sang dia geliang aturan. Saja, ayah. Saja. Didukung oleh para penabuh yang muda-muda. Oh. Sebagai garda terdepan. Garda terdepan. Oh, dia nak lisin-lisin buyut. Buyut, tapi bepingsan ya, nunggu. Ya, nulis bunyi ini dan apa kanti jamone bepingsan ya, lingsir-lingsir icene. Yo, saling mendukung. Saja. Antara penari dengan penabuh. Penabuh. Pang seimbang. Balance. Gitu. Saja. Wih, ya. Oh, gampang. Wih. Ah. Hei, jago. Biasanya mah tepuk tangan si Dut yang kegitu munyin si Dut. Gua jadi sing ada ngerunguang. Sing yo ada, ada dong, ada ngerunguang tuh kemarin. Tak, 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 gitu. Oh, kanggo. Kangsoan. Kanggo, kanggo. Oh. Sebenarnya Dut cang percaya jak krama di Sulang. Oh, oke. Apin sing kedek nak dalam hatinya ngerikik, Dut. Ngerikik, eh? Apa ngerikik? Ngerikik sakit gede ya, tajam. Sing mungkin, Dut, sing mungkin yang gitu unduknya dalam hati sing mungkin itu dari tetep gitu. Oh, gitu. Nah. Tawang sih sebenarnya sakala rame nih istri-istri nih. Oh. Nanti aku lungsur. Sing gitu mesti sing ada balik, Dut. Saja. Nah, jadi. Oh. Mapan enak, Bu. Lemah cara muni. Saja, saja, ngéngkén. Pasti ulian beli ngajak cang. Dadi rered. Kewibawaan itu. Puri Mangupura dini beli. Wis saja, maro. Mawinan jani maraga jak duwene man kita oleh. Itu. Sang Prabu di Saja di Mangupura. Beli sing nawang. Lah, iki ada. Di Panjake di Mangupura ngadu isu jani beli. Isu apa beli sing nawang? Wis jak sing nawang. Perselingkuhan. Ah, jak menapa? Perselingkuhan. Korupsi, korupsi. Menapa? Korupsi, menganggap sing pragat apa? Apa tuh? Unduk tuh masak beli sing inget. Pembunuhan. Ki Balian Batu. Oh, ada pidan mana di? Tadi baru patih dini. Wih, jak pidan bo dini ngayung. Men geger itu. Di Mengwi. Hah? Dong beli sing ningah dong. Sing? Jani bin ngai becek jeg. Pira? Bin ngai uwug tau? Oh. Di Balian Batu deh, tau? Balian Batu. Menapa apa isu tu beli sing ningah? Isu di masyarakat. Saja. Apa dane misi medagang bé jelema gitu apa? Oh, saja, Don. Tuh. Medagang bé jelema? Oh. Wah. Mune bé céléng mudah. Bé céléng sedang mudah, oh, Don. Tuh, bu mawinan itu anake Prabu dini di Mengwi. Merasa apa adane terpanggil. Iya, saja yang bakal gitu unduh. Lu mapan beli ngajak cang man titah jani. Saja, saja. Nangkilin. Tabeng mijang dini di Mangupura. Wih, yén kéto unduk itu kéto. Membahas to ngiring bangsa. Wih, ya malah udah pasti ulian beli lawan cai, Dut. Alih tungose. Bin ada nak mati tampau nyén kin balian batur. Oh, aduh, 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 aduh. Saja, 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 Dut. Lan tangkiling itu pepatih ya. Ratu, Gusti Patih sesuunan titiang tabeng mijang niki ring Mangupura. Durus, durus medal Palungguh Gusti santukan ceraka drukti maka kalih sampun nyatos. Medal Ida, saja sayuwakti. Durus, durus Ratu Pepatih ring Mangupura. Wih, sama kecerang. Mengkecerang, Dut. Iya, bocah ben bijak. Andel-andel dini di Mangupura sing gitu. Aduh, aduh. Warakan Kumagra. Ah, inggih, titiang, titiang, Ratu. Tolong, tolong, risa kuwijilan. Inggih, terus. Terus, terus, Ratu. Inggih, durus, durus medal Ratu. Titiang nénten purun purna sayaga. Sampun itu. Pamangge busana kepatihan kami, Dut. Aduh. Panik itu tuh sarwa kencana. Sampun itu, Dut. Oh, beli jajan terus produk plastik. Tuh, keringsing, keringsing. Wéh, kaya Sang Hyang Kalantaka. Mijilaken sabda. Sekati Sang Hyang Kalantaka. Tekun. Ah, betul, betul, betul. Patut, patut, kalau Gusti. Aku, ayo, dia. Aku isi modal tuan tu kaya mangke. Oh, akan purun tuna sayaga titiang Ratu. Lurus, lurus, betul. Jatios di bawah pati itu. Jati mawi bawa, bawa. Ajo. Ayunaning pariat. Ayunaning pariat. Raos Ida sareng semeton, semeton Ida Dut saja. Terus, terus, Ratu. Sedunan kula. Nikaina pang kena siaga ari-ari. Itu becik pasemetonan. Rumakat. Sing pilih-pilih, Ida mapajak. Sing mabina-bina. Mabina-bina, to mawinan beli ngajak tiang setata liang. Setata liang. Pamargin dané. Ayo, waktu. Warakan kumak. Ayo, inggih, iya. Warakan kumak. Rama kena ling sira kakang. Puluh titiang oyak. Oh, si Ratu. Nah, nah, paman, paman gelah ajak dua. Nah, kéto masih adin-adin. Kena ajak dua, nah, jani pirengang, pirengang, baos beliné adin. Wah, anu. Sruti demak. Mangdané Ratu mangda kalih ning mangda ten siksa lah sapunika baos ragan Prabu Gusti. Sri Narada. Sané mangkin wénten ling Ida Anaké Prabu, panjeng ring para kabéng wijang iriki ring Mangupura. Sugra pakulun. Sugra agung sakti. Lah. Wah, kula titiang modal kula Gusti. Mangda nénten keni sosok luput dawuh Ida sané mapesengan Cokor Brahmana. Saja, Ini mangkin. Aku lawan. Prayo masa selem. Waning jagat. Nah, nah, jani ada titah Ida Anaké Agung tekéning beli, kéto masih kenarin-narin beli maka dua mang jagi mudut selah. Saja masih selah itu di dakat saun. Di dakat saun, saja waktu Ratu. Awanana meledik telik sanding sira ki walian betul. Nah, né ada beli masih telik sandi Ida Anaké Agung dini di Mangupura. Hah? Kema nelisik. Kebukane. Oh, enggak ada nih dong. Dakat sau. Oh, tuh, tuh. Mapan wénten bilanga kiri Ida Anaké Agung. Sulit nih orang. Oh, saja. Saya waktu Ratu. Aku kata kene sisian yo. Amawe piuta marang sajan beli wenyet. Sesian, sesian, balian batur itu. Nawang kapok. Saja. Jani jebing. Ayo wong gitu. Ini mula sing ngidang. Sasaran besekali ngelarang ngaji ubing mula sing ngidang, nggih. Sulit orang jahat menjadi orang baik. Tapi orang baik dengan mudahnya menjadi orang jahat. Oh, ngawe. Wah, panganan daging-daging manuk. Ah, betul. Si saja. Jeng ae ajeng-ajengan aji bene manusa. Manusa berarti sing gosip nih, Bli. Saja. Nggih, asapunika. Singgih. Maka inganika. Nah, beli, beli tiang. Buka beli. Wah, bener juga kaya ling. Jaga tepung mimbar sing diada beli, buka raos beli ni. Bilih-bilih wana manusa amangan daging manusa luir kaya beburon yan. Ya, yang pematur. Saja, Dul. Jelema, mung jelema. Dan luir cara i beburon. Beburon, dirgamayang titiang asapunika, baos. Baos dané Aryani Ratu. Yun. Aku ingan iku krasa. Saya, sugra Ratu purun titiang ngojah baos Aryani Ratu. Yan tuhu samangkana. Apan hana aku werdaning ring Mangupura. Yén asapunika, kapan niki tiang sareng beli tampén ngijang di Mangupura? Ira di Bendésa Gumilar pinakaning saksi. Apan kala muni sira Bendésa Gumilar lawan sira Ki Balian Batur juga pinaka tampén wijang ring Mangupura. Nang beli mirib bangsap. Dini tampén wijang anak ada masih beli. Saja. Ané mawasta di Bendésa Gumilar. Gumilar. Kena polih pidan masarengan sareng Ki Balian Batur. Dadi tampén saja. Dini di Mangupura. Tuh, pinaka saksi, tuh. Saksi, tuh, pinaka beli. Astika pamruha sira Ki Bendésa Gumilar, ri paripolah sira Ki Balian Batur. Wah, sapunika, Ratu. Ya, pasti. Minab uning. Ki Bendésa Gumilar jagi uning. Paripolah. Paripolah. Ki Balian Batur itu. Balian Batur. Saja. Samangkana, samangkana kakang bersama. Nggih, yén asapunika sapunapi nggih. Juarakan kumakedua. Ayo, ayo, Ratu. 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 Ya, tawang kena sira. Ih, Bendésa Gumilar. Nggih. Banggiang titiang. Ané jani né saksi hidup harus panggil. Harus panggil. Hidup di Bendésa Gumilar. Saja. Bang benah ben kéngkén nani hidup ni nawang. Apa dané, saksi hidup bikas ni. Bener, Balian Batur, saja tuh. Ayo, nggih, banggiang titiang. Menang. Di Bendésa Gumilar, Ratu. Ratu durus, durus, dumun ngrereh genah. Oke, oke. Durus. Jadi ben tugas menang. Tugas menang. Di Bendésa Gumilar. Ané uning. Satu tim sareng Balian Batur. Satu tim. Lah, lah, lah. Ratu, dané Bendésa Gumilar, terus, terus pada masa pun sareng abeng, yang Saja, yuakti Ratu. Wéh, jang mengkeremang. Mengkeremang Bendésa né, Dul. Lihat, mula kéné harus bener bau Bendésa. Anu ngalangkari kandang bayu Brahmana. Bakti kandang dasa aksara. Dasa aksara itu kan menjadi triaksara. Triaksara menjadi ongkara. Ayo, titiang, titiang Ratu. Wah, ijo, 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 ijo. Déwa sira wanta lumaksana. Déwati. Wanti anu kumeteri kanang pertiwi. Sayuwakti, sayuwakti Ratu. Ijo akasa. Urusan medal pelungguh. Ratu, jalan. Terus, terus. Suara. Ayo, dia. Coy, coy, dah. Ring sira den kuasa lumaksana. Séwaki. Ring sampun uwus Ratu maluksana. Uwus sira kuasa. Sayuwakti patut metu bawa, prabawa anggan sira Ki Bendésa Gumiar. Apa né mirjanian kaya mangkana? Sané mawinan. Saja, saja, tapi dia mawinan. Papan sira Ki Bendésa Gumiar. Weruh ring sahananing sastra, bibak ring sahananing wéda. Sayuwakti, Ratu. Jaga. Ayo, dia. Ayo, nunaning pariana. Ténten purun titiang tuna sayang. Nah, mangké kawiji. Ayo, dulu, terus, Ratu. Seraga. Inggih, titiang. Yén benya tangkil di karang kepatihan. Ah, siapa? Dosanya ngeleng-ngeleng. Wah, sampurun titiang ngeleng-ngeleng, Ratu. Yén semeng benya mara bangun sampat jemak. Oh, yén semeng mara bangun sampat ambil kénten. Oh. Ados kénten. Nawang seseman si sampat. Oh, seseman sampat. Sampat, sampat. Ah, napi, napi nika, Ratu? Ciri anak wikan. Anak wikan saja. Sampat, pelakar pandan. Ilidi tekaning I Sompé. Wah, sayuwakti patut. Ilidi pinaka krama, I Sompé pinaka uger-uger. Oh. Oh. Ilidi pinaka krama, I Sompé pinaka uger-uger pemimpin. Ah. I krama yén sampun kaiket olih uger-uger, sinah jagat mambuhang kerahayuan. Woi. Lén nak wikan betul. Terus sih baru hitungan di atas kertas. Jaga. Ayo dia. Kamu bawa ke. Dua raka kesengguh utama sangkané apa? Dua raka kesengguh mautama. Napi mawinan? Sangkaning sira Sri Prabu Kresna mandeg nata malawan dening dua raka. Oi. Mahabrata nih. Saja. Pang nawang bedik seduno. Nggih, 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 nggih. Alengka kesengguh utama wit sangkaning sira Sang Wibisana mandeg nata malawan dening paseban. Oi. Sang Wibisana dadi raja ditu di Alengka ugas Nirwana, wong jagat Alengkane. Yén Bali kesengguh utama ulian apa? Ulian apa, Ratu? Agama, seni, lan budaya. Wah. Weh, Bali ini kesengguh utama ulian seni dan budaya. Oh, itu, itu, itu. Agama sané ngiket seni lan budaya. Kucingake alit-alit ini ngajegang seni lan budaya. Wah, sayuwakti, Ratu. Yén nirgamayang tiang siap. Ah, weh, jadi siap. Siap. Siap, eh. Ah, tapi ini kok susuman siap. Dadi rasa mertaji ke ngomong konden pantes, sakéwala. Nggih. Kang cingak tabuhin cep. Cep, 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 Ratu. Wala nyak orang manian, Hah? Bareng orang bat, aku baca. Hoi, bareng orang bat, aku baca. Coba ngerti. Ya, nah, ya, nah, inah, asal beli. Iya, 2000 pasti kalau teko resepsi, coba kasih turun. Ah. Turun, turun. Ini baru besok, nih. Ratu Kemendesa. Wana Suwaraja Karya. Ah, sama niki Ratu. Matur, Beli. Tut, matur, Tut. Wes, jangan matur no, kéné matur. Matur. Yén pokok kéné berat kasus banyak. Ya, matur. Yang cara PTT né, Bray. Ah, tapi ini ke PTT, Ratu. Pegawai dekat ai. Wah. Pegawai dekat ai, Ratu. Yén kok kéné unduké makan gaji buta. Makan gaji buta. Palingan buta ketemu gaji, bekedat karo makan gaji. Berat ya kéné. Nah, matur. Matur, inggih Ratu, Jero Mendesa lugra titiang purun pati nangkilin ring Ratu. Santukan wénten, Rut. Sané mabuat pisan. Sayuwakti, sayuwakti, Ratu. Lungodane Jero Mendesa. Niki wénten ring Ida Anaké Agung niki ring Mangupura. Mangda margiang pesapan niki sarengin antuk Pepatih Wijang di Mangupura. Santukan ampun kepireng ring Anaké Agung. Orti. Orti ring mari. Ki Sri Kabéh Wijang Jagat Mangupura. Lugra purun titiang ngocah kadi baos dané Ki Mendesa. Kasama kena sira yayat iki Mendesa. Aksamayang, aksamayang sembah titiang Ratu Patih. Pinaka pangastungkaran ingsun. Pinaka pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Lanjut, Bud. Dadi ana prana gata anawakan sira Ki Bendesa. Nah, nah. Saja mapan direng. Pegegesun, oh. Tiang merasa jek. Kéngkén asané. Nah. Saget sampun nganginin buku dadi wénten napi dadi membuat pacang wénten. Nah, kebaosan. Mangké wistarakena lawan sira Ki Bendesa. Nah, sané mangkin, mangkin raos. Baosan. Baosan. Dané sira Bendesa. Sapunika baos dané Gusti. Wah, Ki Bendesa. Oh, Bapa, Bapa, Ki Bendesa Gumiar, Bapa. Wah, sama kena juga. Wah, Patih. Aksamayang, aksamayang, taler sembah bakti titiang. Para pepatih niki ring Mangupura. Ya, Ratu. Mapan wénten titah sira Sri Narada. Mapan wénten titah sira Ida Anaké Agung. Wénten kupresang. Wénten kéné waktu ki. Arin, arin titiang. Nah, yang sareng ring kandén-kandén tiang kéto masih. Kasarengin. Jero Bendesa, mangda nelisikin mrika ka Pasar Cau. Pasar Cau asa mrika. Apa nana oleh lik sira Ki Balian Batur? Wénten pireng ortine si Balian Batur. Apa kata kene kisian yo? Awe juga mari. Sareng sesian-sesian ibu. Ngawirung rika ring jagat. Raga. Inggih titiang. Mapan ana sira sisian Ki Balian Batur. Ngawe piuda maring kanang Pasar Cau. Ah, sané mangkin mapan sesian-sesian Ki Balian Batur ngaé uwung. Itu di peken sai Cau né. Saja. Wenangakena Ki Bendesa maweruha. Wenang, wenang Bapa. Weruha, uning. Ri kraman sira Ki Balian Batur. Yén solah. Ilahi Balian Batur. Apa Bendesa Gumiar? Nah, Bapa, Bapa Bendesa Gumiar, Bapa. Wah, mangké ujug-ujug mrika nang dunia. Sing kéné, sing kéto. Lan jani kema berangkat. Kéto, Beli. Saja ka peken. Ngetut ka peken sauré, ngresikin sisianing. Wih, Bendésa Bumi, ané paling patut. Iwat, iwat, mika sembah ulun natan anu ané. Ratu, ratu, tabeng wijang jagat Mangupura. Siwi upaktin titiang nénten wénten nyaman pada. Yén tuning makana ling sira tuan, sira Ki Bendésa Bumi. Oh, ya. Lo mantan pengabdi setia. Setia sing bani. Saja. Raya luaku. Marekanang jagat letung itu. Nggih, yén asapunika. Ngiring, titiang pacang seiring. Mrika, coba, coba. Saja. Aseslah marekanang. Ayo, Adi, Ratu. Arakan rumah lu. Ayo, ini dia. Ada kayak banget kali ngungkaran dan tubuh besar. Apa ki? Besok ya. Ya, tunggu ning makan. Ini ning atas pasir. Oh, oke, oke. Ngiring, ngiring. Ngiring, ngiring, memakin hidup, Dun. Pasir laut. Oh, ini cuma tenang, jagat. Iki segan sing sisiane kalian batur ngae wong. Saja, saja, Dun, iringan, iringan, gitu, Dun. Soro. Ayo, terus, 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 lagi, Ratu. Iringan, Dun. Baca cinta. Itu, itu, itu. Wah, ini lurus, Pak.